Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Made Sukada Nekarang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahinane mangkin, Soma Umanis, wuku Watugunung, tanggal 1 September, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, sajeroning nampenin demo anarkis ring Bali, Majelis Desa Adat, MDA, maosang pacang maparilaksana tugas ring sajeroning nambakin parilaksana kaon sakadi inucap. Bendesa Agung sampun ngicen pawarah majeng pasikian pecalang Bali miwah prajuru MDA Provinsi Bali, Bendesa Madya, antuk ngwantu pemerintah, pamekas, petugas keamanan sajeroning ngemit katreptian Bali. Ketua MDA utawi Bendesa Agung Provinsi Bali, Ida Panglingsir Agung Putra Sukahet maosang, Majelis Desa Adat dahat nyinggiang kawentenan Undang-Undang Dasar 45 miwah peraturan perundang-undangan sane mamargi, sane nyinggiang kebebasan ring sajeroning mapaweweh tur mapupul rumasuk nglaksanayang unjuk rasa. Nanging ring panyobian inucap mangdane anut ring perundang-undangan sane mamargi, munggah ring peraturan saha perundang-undangan indik tata cara nyinahang aspirasi, yening kantos nglimbak anarkisme sakadi ngusak fasilitas umum tur ngulgul kepentingan umum, majanten negara sida ngicenin parilaksana tugas. Desa adat ring Bali nglintangin pecalang sida nambakin aksi anarkis, malarapan ngicenin parilaksana tugas. Undang-undang pasti sudah disebutkan, ya memang secara logika juga, tetap jangan sampai anarkis. Kalau anarkis, maka negara akan bisa bertindak. Termasuk juga, ya, majelis desa adat, desa-desa adat, pecalang itu, kalau mereka anarkis, kita berhak untuk mencegah. Mencegah jangan sampai anarkis. Ya, bila perlu memang harus bertindak tegas juga seperti itu. Untuk mencegah, menyelamatkan Bali, menjaga Bali, dan menjaga negara NKRI. Ida Panglingsir Agung Putra Sukahet ngawewehin, Bendesa Agung sampun ngicen pawarah majeng pasikian pecalang Bali, prajuru MDA Provinsi Bali, Bendesa Madya, kantos desa adat ring sajeroning nincapang rasa waspada, tur yatna-yatna ring sajeroning ngrampenin panglimbak jagat ri tepengan mangkin. Sudah langsung beredar juga supaya tetap berjaga-jaga. Kewaspadaan. Ya, itu sudah berjaga-jaga, waspada, dan desa adat terserah bagaimana waspadanya, berjaga-jaganya, karena pecalang desa adat itu otonom desa adat. Kalau pecalang pasikian, pecalang Bali, ya, kabupaten kah sampai kecamatan, provinsi, itu memang menjadi organ Majelis Desa Adat Provinsi Bali berada di bawah struktur Majelis Desa Adat Provinsi Bali. Kawewehin, hak asasi manusia patut kasinggiang, nanging hak asasi negara taler sayan ageng kawentenannyane, hak asasi Bali mangdane ajeg. Napi malih Bali ngandelang pariwisata, sane wantah anutin ring katriptiannyane, taler ring sajeroning manggih krama Bali sane santi lan jagadhita. Ekayana, Bali TV. Pamiarsa, demo anarkis sane mamargi ring ajeng kantor DPRD Bali tanggal 30 Agustus sane lintang polih uratian saking samian baga. Samian krama multietnis ri tepengan mangkin ring Bali patut masikian antuk ngemit katreptian Pulo Bali. Manut penggiat sosial kemasyarakatan lintas etnis Yusdi Dias, pikobet inucap dados peplajahan majeng samian baga kramane, mangda pungkuran nenten kapanggih pikobet sane sayan ageng, muatang seseleh, antuk nincapang rasa masikian pantaraning krama Bali miwah multietnis. Weketan dane nugesang, sane patut kalawan nenten pendemo sane nyobiang aspirasi, nanging krama sane anarkis sane nyemerin Pulo Bali. Lianan punika, demonstrasi sane mamargi galahe lintang sampun mamuruk uger-uger, mawinan wates galah demonstrasi ngawit jam 6 semeng kantos jam 6 sandi, nanging kantun mamargi kantos galah wengi, rumasuk anak alit sane sareng ring demo inucap. Para yayarnana mangdane sida ngemban anakipun, mangda nenten sareng ring demo anarkis inucap. Lianan punika, para pemimpin sayan yatna-yatna ngicenin bebaos ring ajeng kramane, mangdane nenten kantos maosang isu sensitif sakadi suku, agama miwah ras. Saya menghimbau pada para pimpinan atau para aparat atau petugas yang pegang mic atau apa, hati-hati dalam penyampaian statement, hati-hati. Jangan malah menimbulkan masalah baru. Jangan sampai menyentuh isu-isu yang sensitif mengenai suku, agama, dan ras, gitu ya. Kami kemarin dari Forum Etnis Nusantara sudah bertemu, sudah berkumpul, bahwa kita semua masyarakat Bali ini mencintai Bali, semua, ndak ada yang ndak. Yang tidak mencintai Bali, yang mau rusuh di sini kan, ya itu lawan kita. Itu yang harus kita serahkan kepada aparat, dan aparat harus menindaklanjuti, bersikap tegas. Paiketan dane taler ngaptiang, mangda aparat sida profesional ring sajeroning nampenin panglimbak sane mamargi ring tengahing kramane. Paiketan dane taler nyarengang samian tokoh agama miwah krama, ngrastitiang mangda Pulo Bali setata ajeg tur trepti. Andika, Bali TV. Indik gaya arsitektur Bali, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan ZAM mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. Jaga Baline, jagat duene, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat ita, jaga Baline. Pamiarsa, gaya arsitektur tradisional Bali sayan ngrered, sangkaning akehnyane soroh wangunan modern minimalis. Yening nenten katampenin becik, kajejehang sida ngicalang ceciren khas wangunan Bali. Ring kala ungkuran, kawentenan krama sane nganggen arsitektur Bali ring wangunan paumahan miwah properti sakadi hotel, vila miwah restoran sayan ngrered. Napi malih ring tengahing era modernisasi sakadi mangkin, akehan kramane sane kadaut ngwangun properti nganggen konsep minimalis. Lianan punika, gaya arsitektur tradisional Bali sane madasar asta kosala-kosalinyane katureksain rumit, muatang prabea sane ageng. Nanging lempas saking kawentenan inucap, pariwisata Bali sampun kaloktah antuk budaya lokal arsitekturnyane. Manut angga usaha properti I Gede Suardita maosang, selain saking regulasi majanten sampun kaunggahang tinas pisan, yening ngajuang persetujuan bangunan gedung PBG patut nagingin ornamen-ornamen Bali. Paiketan dane dahat mariselselang ring kawentenan properti sane nenten nganggen gaya arsitektur tradisional Bali. Sebenarnya sih regulasi sudah ada mengatur di mana kita mengajukan dulu IMB namanya, sekarang PBG, itu harus menyertakan ornamen-ornamen Bali. Baik mungkin dari tatanan tembok, yaitu batu alamnya, ada pintu masuk melalui angkul-angkulnya, dan sampai ke atap, bahasanya ada ikut ledunya, seperti itu gininya dia. Tapi pada kenyataannya, akhirnya karena mungkin adanya kurang pengawasan dari para penegak hukum, dalam hal ini mungkin Satpol PP, akhirnya ya itu kurang diperhatikan atau dikesampingkan. Saya sih secara pribadi agak menyayangkan, karena dengan munculnya semua rumah-rumah modern, hotel, bahkan villa-villa itu otomatis kan ciri Balinya jadinya tidak kelihatan atau sama aja dengan daerah yang lain jadinya. Makanya sebenarnya kalau boleh dibilang tren style Bali yang berdasarkan asta kosala kosali itu tidak kalah kok daya tariknya ketimbang yang style seperti Mediteran atau mungkin minimalis dan yang lain-lainnya. Mungkin seperti itu pendapat saya. Makanya ya harusnya selain pemerintah yang mengawasi, ya kita juga sebagai pelaku properti mungkin wajib menyertakan adanya arsitektur Bali di aspek-aspek bangunan kita. Dani ngawewehin, tiosa seleh saking pemerintah taler muatang rasa eling saking soang-soang angga usaha properti antuk nagingin gaya arsitektur Bali, yening lempas, kajejehang sida ngicalang ceciren khas wangunan Bali. Andika, Bali TV. Indik ngametuang generasi muda Hindu sane berkarakter. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Tingkat emisi global dari mobil adalah ancaman serius. Pencemaran udara, termasuk debu halus yang diakibatkan oleh mobil, dianggap sebagai masalah serius bagi masa depan kita. Mr. Ahn Jong-shin, seorang presiden, sang penemu, mengembangkan teknologi melalui penelitian luas. Ploomai Eco adalah hasil akhir dari penelitiannya. Ploomai Eco adalah produk inovatif yang menciptakan lingkungan di mana penghematan bahan bakar antara 10 hingga 15% dan pengurangan emisi 50 hingga 70% mungkin tercapai. Mereka berkomitmen untuk terus berusaha mengurangi polusi udara di planet kita yang diakibatkan oleh mesin pembakaran dalam. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Ploomai Eco. Ini setelah digunakan belt, mungkin seperti ini ya. Belt ini diikat kepada saringan bensin, saringan udara, sorry, saringan udara. Dan ini dimasukkan ke saringan bensin langsung, ya. Semudah itu? Semudah itu. Masa sih? Dan hanya untuk sekali untuk selamanya, tidak harus di-refill lagi, ya. Ini adalah salah satu kendaraan operasional. Terlihat kan bedanya? Nah, perubahannya kan? Signifikan ya, turunnya banyak ini. Pasti kamu masih nggak percaya kan? Iya, apakah di motor juga bisa kayak gitu? Nah, ini nanti kita akan buktikan juga di motor ya. Nah, ini digunakan kembali di kendaraan motor yang besar ya, kapasitas tangkinya. Dan saya mendapat informasi, Karina, bahwa satu Ploomai Eco ini yang satu batang ini itu sebetulnya untuk 10 liter satunya. Nah, ini kembali kita akan lihat nih, Karina. Ini yang sudah, ini akan dikenakan, dimasukkan ya, Ploomai Eco-nya. Ini berapa tadi, berapa bar ya? Dua. Ini dua, ya? Dua. Ini kurang lebih dicobanya 2 jam kemarin. Nah, ini sudah kurang lebih 2 jam nih. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Ploomai Eco. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, sky, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 20 Parhyangan Agung Jagat Karta Gunung Salak Bogor, prawartaka maprakanti sareng Kementerian Pariwisata ngamargiang Hindu Youth Leadership Camp sane kaaptiang sida metuang yowana Hindu sane berdaya saing. Magenah ring wantilan Parhyangan Agung Jagat Karta Gunung Salak Bogor, ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 20 Parhyangan Agung Jagat Karta Gunung Salak Bogor, prawartaka pujawali maprakanti sareng Kementerian Pariwisata ngamargiang Hindu Youth Leadership Camp ring tanggal 30 miwah 31 Agustus. Ring kala inucap taler rauh Wakil Menteri Pariwisata Ni Luh Puspa, sapisanan dados nirwakil, dane ngulengang indik pemimpin sejati patut madue karakter, ketulusan saha jiwa antuk ngayahin, Dané ngaptiang majeng yowana Hinduné sané jenek ring Jakarta, Jawa Barat, saha Banten patut madué rasa percaya diri, berprestasi antuk profesional, saha metu dados pemimpin sakancan widang. Juga menghadiri Youth Leadership Camp 2025 ini. Tadi temanya memang soal kepemimpinan. Saya tadi menyampaikan ya ke adik-adik, mereka kan masih muda-muda sekali. Tentu mereka sudah harus diberikan, ditanamkan dalam diri bagaimana sih menjadi pemimpin yang berkarakter, pemimpin yang melayani, seperti itu. Yang paling penting daripada menjadi pemimpin itu kan adalah pemimpin itu kan soal melayani ya. Kemudian pemimpin itu harus punya jiwa yang melayani, harus punya ketulusan hati, harus mampu melihat dan mengetahui bagaimana karakter dari orang-orang yang dia pimpin. Seorang pemimpin itu ya dia harus kembali lagi melihat dan mampu memimpin dirinya sendiri dulu gitu. Nah, jadi saya mudah-mudahan dengan apa yang saya berikan tadi, mudah-mudahan adik-adik ini bisa memulai dengan memimpin dirinya sendiri dulu, sehingga dari situ mereka nantinya ke depannya bisa menjadi pemimpin-pemimpin hebat. Tidak harus jadi menteri atau jadi apa ya, tapi paling tidak mereka nantinya bisa mengembangkan kemampuan mereka, bisa meniti karir yang baik untuk mereka. Semua lembaga yang ada di kehinduan kita, mulai dari Prajaniti, Peradah, KMHDI, WHDI, karena punya tujuan yang sama, yaitu membina generasi muda kita, membuat regenerasi Hindu yang lebih kuat, lebih unggul bersaing di mana pun berada. Ya, saya sangat menyambut baik panitia Pujawali kali ini mengadakan acara ini dengan narasumber Ibu Wamen, Ibu Luh Puspa, Bapak Nyoman Cantiasa, Bapak Wayan Made Kusuma, dan support penuh oleh Bapak KS Sarsana selaku Ketua Umum Prajaniti. Manggala prawartaka Hindu Youth Leadership Camp, Made Widi Atnyana Surya Pratita maosang, nglintangin petiti sané kaunggahang, kaaptiang sida manggih kahanan sané berbudaya, unggul tur berdaya saing, ngadungang inspiratif. Pelatihan puniki matetujon antuk numbuhang karakter, rasa jengah miwah kepemimpinan yowana Hindu ring sajeroning nampénin kahanan jagat ring kauripan. Bertitik tolak dari hal tersebut, dalam rangka Pujawali ke-20 Parahyangan Agung Jagatkarta, maka diadakanlah kegiatan Hindu Youth Leadership Camp 2025 ini dengan metode pembelajaran yang menggembirakan. Pelatihan Hindu Youth Leadership Camp dirancang untuk peningkatan karakter dan kompetensi kepemimpinan kader-kader muda Hindu sejak dini, agar kader-kader muda Hindu berani mengambil peran-peran kepemimpinan di semua lini kehidupan. Adapun tujuan kegiatan ini antara lain, pertama, menumbuhkan potensi kepemimpinan. Kegiatan seminar di seminar leadership camp yang kita akan lakukan 2 hari, di mana para pesertanya adalah anak-anak muda kita yang kita akan didik di sini, sehingga mereka bisa menjadi anak-anak muda yang unggul, bisa bersaing. Narasi yang akan, apa namanya, narasumber yang kita undang itu narasumber yang sangat kompeten. Ya, tadi kita dengarkan bagaimana Wakil Menteri memberikan motivasi, memberikan semangat untuk anak-anak muda kita, sehingga mereka bisa percaya diri bahwa bagaimana karakter anak-anak muda kita menjadi seorang pemimpin. Saking Bogor, Jawa Barat, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik pakaryan sektor informal akéhan ring Bali. Orti punika jagi katur malih ajebos. Sujatiné adat iluh. Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, krama Bali akéh sané maswagina ring séktor informal saihang sareng séktor formal. Anutin saking data Badan Pusat Statistik Provinsi Bali, wilangannyané munggah ring 50,43 persen sané maswagina ring séktor informal. Anutin saking kawéntenan ring lapangan, kauningin akéhan selapa karyan ring Bali nglimbak ring séktor informal. Selanturnyané séktor formal kauningin akidik. Ring bulan Fébruari, krama Bali akéh sané makarya ring séktor informal, kauningin 50,43 persen, langkungan saking pamikarya ring séktor formal, sangkaning kawéntenan ring struktur ékonomi. Ékonomi Bali, selehin saking pariwisata miwah jasa, akéhan niagayang selapa karyan ring séktor informal saihang sareng séktor formal, sakadi hotél miwah vila, panyokongnyane akéhan ring séktor informal. Lianan punika, pikayunan kramane antuk makarya kantun akéhan ring séktor formal mawinan janten ngicénin kahanan sané pastika indik pamikarya. Nanging ring tengahing panglimbak ékonomi, ngawinang selapa karyan ring séktor informal dahat ageng, sané ngawinang kramane akéhan sané maswagina ring séktor informal. Struktur ekonomi kita yang menyebabkan. Ekonomi kita kan based on pariwisata, jasa, yang mana, apa namanya, ketersediaan lapangan kerja itu sebenarnya lebih banyak yang informal banding formal. Kalau formalnya itu kan di hotel, di mana. Tapi pendukungnya itu kan lebih banyak yang informal. Itu kenapa 50,43 persen kita bekerja di informal. Yana, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.